Мен үйленгенмін. Мен бойдақпын. Менің күйім бар. Мен бойдақпын. Мен үйленгенмін. Мен бойдақпын. Менің күйім бар. Мен бойдақпын. Мен саяхатта жалғыз емеспін. Мен саяхатта жалғызбын. Мен саяхатта жалғыз емеспін. Мен саяхатта жалғызбын. Мен бірге саяхат жасап жүрмін. Мен бірге саяхат жасап жүрмін. Мен қазақша сөйлей алмаймын. Мен қазақша сөйлей алмаймын. Мен бұны түсінбедім. Мен бұны түсінбедім. Сіз сөйлейсіз бе? Сіз сөйлейсіз бе? Мұнда біреу сөйлей ме? Мұнда біреу сөйлей ме? Мен үйленгенмін. Мен бойдақпын. Менің күйім бар. Мен бойдақпын. Мен саяхатта жалғыз емеспін. Мен саяхатта жалғызбын. Мен бірге саяхат жасап жүрмін. Мен қазақша сөйлей алмаймын. Мен бұны түсінбедім. Сіз сөйлейсіз бе? Мұнда біреу сөйлей ме? S našim tečajima ćete metodom dugoročnog pamćenja naučiti preko 5000 pojmova. Ta je metoda učenja još efikasnija od ovog videozapisa. U tečaju ćete osim toga naći mnoge raznolike i zabavne vježbe. Ағылшынша. Ағылшынша. Французша. Французша. Мұны жазып беріңізші. Мұны жазып беріңізші. Қайталаңызшы. Қайталаңызшы. Бір минут күте тұрыңызшы. Бір минут күте тұрыңызшы. Нөл. Нөл. Бір. Бір. Ағылшынша. Французша. Мұны жазып беріңізші. Қайталаңызшы. Бір минут күте тұрыңызшы. Нөл. Бір. На нашей веб-странице 17-minute-languages.com ćete naći sve jezične tečaje i u obliku besplatne probne verzije. S njom možete isprobati sve metode učenja i usvojiti dodatne pojmove. Naučite strani jezik znatno brže nego s konvencionalnim metodama. 2 2 3 3 4 4 5 5 6
Алта. Жіті. Жіті. Сегіз. Сегіз. Екі. Үш. Төрт. Бес. Алты. Жеті. Сегіз. Tečaji su podržani na ovim operativnim sustavima: Windows, Mac, Linux, Android i iOS. Metodom dugoročnog pamćenja ćete jednostavno i brzo naučiti tečno se sporazumijevati. 9 9 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 9 10 11 12 13 14 15 Raznoliki dnevni zadaci i veliki izbor metoda će vas svakodnevno motivirati. Naći će se neka zabavna metoda za svakoga.